إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, zedún báiyain de koumor hédmot gorór, Allah tabaraka wa taala onoráre hédmotor mazé zetodin foijjonto hók no fai, rait no fai, etodin foijjonto hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Ziíne koumor hélaf, uottú ek hotá, bútore ek hotá, hotá loiyóre ham gorér, ítarare Allah taala hálak gorouk. Toi duha doinnare Allah taala hálak gorouk buli hoi dua goriba. Toi asóle bái, añárar koum ibá dinottú dine gumra kiyá? Dinottú dine burair uzu kela zar, bárar uzu kela no óiye. Iínor mazé zodi onorá añára zodi mafite saidde óile beggún notija niyere de kintu ricwotottú. Aññí zodi fura raitbór, fura dinbór ebadot gorí de óile, uzu no banaiyóre, añár ebadot Allaye kobul goríbo? Sai hoó, sai gom gorí buzíbolla hoóidde onoráre. Alem, zalem, mastor, awam, beggúnore hoóidde. Aññí zodi uzu no banai, aññí zodi raitbór, dinbór zodi ebadot gorí de óile, ruza yó raikké de óile, ebar zedún ebadot asé, beggún zodi gorí de óile, toi añáre Allaye añár ebadot kobul goríbo? Tuáñr nomaz kobul no goríbo. Ki córto asé? Tuáñttú uzu bana foribó. Tóile hétolla báiyain, añárar bútore háram edde hálal ziyán niki asé, toi yián añárattú imtiyaz nái. Goru moicé hában háir, bas, ebadot goittó hoibó bana. Goru moicé hában háibo, ebadot goittó hoibó. Tuáñr ebadot, tuáñr hotá loiyóre onne, dinottú dine gumra óibo aró. E córto asé de, córto mana foribó. Nomaz foittí age uzu gora foribó. Dusra nombor mazé kasbul halal, halali kasab há foribó. Ín gom gorí kéyal gora foribó. Tuáñr gaa fak ówa foribó. Tuñí zodi nafak háiye zodi ebadot goró de, ebadot óibo né? Te e dhor ín añár bútore no gole, aññí golai no di. Aññí waz ó gorír, aññí hín háiyo. Te keéngorí dinore de asé ki nam hoó, muúmikká baráiba, dinore hémmikká félai. Añárar hás gorí Arkanor Rohingya koum ibá dec sára, koum sára kiyólla de, Allar naformani kiyór duara? E ricwotor duara. Ricwotor duara aste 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 hásot aigiyói goi, gumraiyot aigiyói goi, beggún aigiyói goi. Ehón 30 bosór óiye diya, 30 bosór, 20, 35 bosór óiye diya. Ere bútore biya goijjé de hín beggún alem óti, zalem óti, mastor óti. Beggún maiyafuaindottú tiya loi, zoutuk loi biya goijjé no. Beggún háramir fuain ói giyói. Hín amattú bála ói faribó? Eçé háram edde hálalor hotá ulama ókkole no hoó. Bana hañdi hañdi, ruza dile en óibo, ruza dile en óibo, en óibo. Hádisor mazé en hoódde no né, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Añára fori fori fúnodde no né. Ze niki ruza dóribo, Romzanor mazé iman on hoó de íba. Imanor mane ki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoilé giyé niki? Hinde kolma giyé fore, Hinduye fore, kafer muchrike fore. Iyanor mane ki? Allaye zin hókum goijjé, zin Allaye háram goijjé, híinore manon, hálal goijjé de híinore, háram adde hálalore forók gorí solon nan, yián hí iman. Háram adde hálal, híinore forók gorí solon nan, yián iman. Añí háram háiyóre ruza dile añár ruza óibo? Sai hoó sai. Te hár naggár ruzar fozilot de háiyóre honó faida asé? Zibá mumin óibo, muttaki óibo, íbattú Allaye cúna héçe guná gorí de beggún maf gorí de hoilé Allaye. Te boro guná zin asé, hín touba sára maf no goré. Mogor sobse foila, tuáñttú háram adde hálal, hínore imtiyaz gorí sola foribo. Tuáñttú hálali geza háiyóre tuáñttú ruza dóra foribo. Te ruza íba Allaye kobul goribo. Bazi ókkol, báiyain ókkol, onora zin niki koumore buzór, alem sáf ókkol, onora hoiddé. Onorar bútore, onora nizor bútore yián nái de, etolla yián tuáñra zahér gorí no faro. Onora háram háiyóre zodi tuñí hoódde óile, toi háram ki ciz, hálal ki ciz, yián age sina foribo to. Koum yián no zane, etolla dinottú dine koum gumra zargói. E hotálla Allar waste onora yiánore sobse foila musolman hoó de yián, musolman hoó de íba ki ciz? Iman hoó de yián ki ciz? Yiánore cíkaibolla kucíc goró. Allaye Kuranot hoiyé, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Ar ek ayat asé de hondilla, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Nomaze fahcaittú munkarattún basaibo. Nomaze basaibo de no. Nomaze basaibo de no. Tuáñttú basiyóre nomaz foitto hoó de Allaye. Tuñí in fahcaittú munkarattú basi nomaz for, toi in añí kobul goijjum de hoó de Allaye. Te hétolla bazi ókkol, añára koumore din cíkai no zani, koumore buzai no zani, nize yó no soli, koumore yó solibolla no hoi. Bana ga hañdi hañdi, Kuranor mani buzai buzai ham no óibo toi. Kuranor mani Israile beci zane, Yuhudi ókkole Kuranor mani beci zane, tuáñra beci zane. Iín ki? Iín no, sobse foila adde háram adde hálalor imtiyaz goríbolla beggúne kucíc goró. Etolla sármottún, onora beggúne zedún alem ókkol asó, age zutuk mutuk foicá moicá ziín niki asíya, híin ekkán gorí bon goríbolla kucíc goró. Honó uggúa biya diya forer, maiyafuaindottún honó kisimor, honó kisimor ciz diya no forer. Allaye no hoó, maiyafuaye endilla de, endilla de no hoó. Morotfuaindóre mohór dóiye de Allaye. Yá maiyafuaindóre ke mohór dóra, uldha hotá asé. Engori bedat marat diya. Kessú dua gorí no fare bóli bedat de. Fura zedún manúic báiyain ókkol asó, Rohingya báiyain, háiya októr mazé Allar hañsé dua goró. Dua bon gorí diyé de. Kiyólla? Iín ódde Yuhudir ei giya. Yuhudittú kiyá loiyóre hénna gorí abas de di. Kafer ókkole duare beci dóra. Dua goittó no de thaimor uore. Yá maincé dua uddá no gorá. Nomás fori hoódde dua goille hoódde guná, bedat. Ki bedat sinodde tui? Ki bedat sinodde? Maazallah, zedún masajid ókkol asé, beggún mazé Allar hañsé dua gor. Añárattú ziyán haja asé, Allah yían fura goré fán, beggúne dua goríbo buli óre acá ummid gorí. Hé Allah, hotá lamba ói zagói báiyain. Te hé Allah, Allah e beggúnore buzí buzí óre amol gorí solibálla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.